Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kilometer 15 bak kahelo Tokolangso Borjan ahavar along kedo Golaghat District lapen Karbi Anglong District ahoi along amat North Eastern Silonijan Forest Range keparlo Murpholoni Forest Sub-Beat asaikhi atum risim ave, gari ihum ta ave. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nelitum aphan kave ason an nangpipontha pusi choningripon. Sai tikiji pulote risim dovek nangji pu asonthotsi Nilip MAC constituency keparlo angkang North Eastern Silonijan Forest Range keparlo Murpholoni Forest Sub-Beat asai hem along non amat prapjin pen nelitum aphan risim nangpipon nangji. Ahoi arpong anghap mate ingchin agate nangselam pivek nangji. Chotun chodang ahem, barpi barso kachiti ahem, kejun alang alangtuk mesen pen nangpipon nangji pusi hadak kedo Murpholoni Forest Sub-Beat asai hem along kedo Deputy Ranger Sarthe Tisso ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Forest Department DFO lapen Forest EM atum aphan choningripon. Lapen nelitum aphan ladak kave ason anta nangpivekpo pusi ningthelo puta kachiningri alamthe kachepaklang ahut ningjeponthu. Neli siksaho, neli batai batai lake pho, seta neliphan sorkar ahin pen nami, council ahin pen nami, aje ta neliphan avarsai ave ke. Neli along along kesung kepho, neli ke nangke kesarlo. Neli inut deputy ranger pu seta neliphan dak apak ta neliphan lapuson akesung kepho ke neli Karbi Anglong ke neli ke dak dode lang vet ve along along kedo ahut ta neli akesung phopik seta sorkar ahin pen ba council ahin pen ta neliphan nanglang bang ve lapen media also ke media ta avedet pulo, media pen ta neli chingki longle chethan longle. Sa non ke neli along media atum dolo, neliphan nangchingki longpon neli chotilo media atum aphan ta kardom pilo. Athe ladak kebang ahavar mate Golaghat District pen Karbi Anglong District ahoi along amatsi nelitum kedo. Laso ingnam raikom asaikhi atum kedo aboha mate sai hem pen kengkam isi chejorlo pulote hapu ke bang adimlo. Lapen kengkam isi pu nangchejorlo pulote ilitum Karbi Anglong District adimlo. Ladak ke ha komantu ne akai ahut pen lo kedo, lapen inutvet si kedo nang. Sonsi sai hem along saikhi seta pabat nangji pu aphong aphong birta alo along pen pachethang ponsi choningrilo. Lasonsi kedamtang 2022 aningkan pen ke ahoi arpong kimi ta longlo. Lapen staff mate saikhi ta non ke akimi bangphli anghoi pabat pen nangtoilo. Lasi chorolo Karbi Anglong Autonomous Council aphan puta chethanthu. Lapen ladak ke Langkar-om mate Garampani Wildlife Sanctuary lapen Nambor Reserve angnampi lapen ajo anerlo ta ingnam api atum kejuirui adung alongsi kedo. Lapen kesung abang ke dak nelitumsi chechinilo, lasi prapjin pen nelitum kachiningri alam ardi kipiponji aphan chonghonglo pusi chethanpon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.